Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel saya, Mami Ayub Haryati. Ya teman-teman, kali ini saya mau membuat resep dari Dr. Zaidul Akbar, yaitu Jurus Sehat Rasulullah. Ini gunanya untuk meningkatkan imunitas tubuh dan untuk meredakan batuk, tenggorokan sakit, flu, demam, dan lain-lain ya teman-teman. Bahannya dari alam, yaitu ada jahe, kunyit, jeruk nipis, serai, dan madu. Nah, langsung aja kita mulai ya teman-teman. Setelah bahannya kita siapkan, kita potong-potong saja. Pertama kita ambil kunyit, lalu kita iris tipis-tipis. Kunyit ini banyak sekali manfaatnya ya teman-teman. Di dalam kunyit ini ada kandungan yang bagus sekali untuk mengobati dan mencegah kanker. Kandungan kunyit ini banyak antioksidannya, anti radang. Kunyit dianggap mampu menurunkan resiko terjadinya kerusakan sel di dalam tubuh. Nah, selanjutnya kita ambil jahe ya teman-teman. Sama kita iris tipis-tipis juga. Jahe ini gunanya untuk meredakan batuk, mencegah diare, meredakan sakit saat menstruasi, menjaga kesehatan mulut, meredakan mual, dan banyak lagi ya teman-teman. Nah, saya rasa cukup jahenya. Kita ambil serai, 2 batang serai ini kita potong kecil-kecil ya teman-teman. Kita potong kecil-kecil. Manfaat serai ini bisa mengobati infeksi mulut dan gigi berlubang, mengobati penyakit kulit, karena serai ini kaya akan antioksidan. Serai bisa mengurangi peradangan, mengurangi diare, mencegah mual dan sakit perut, mengurangi kolesterol juga ya teman-teman. Bahan-bahan yang kita gunakan itu alami, jadi insya Allah nggak ada efek sampingnya. Malahan bagus dikonsumsi setiap hari, bisa diminum pagi dan malam sebelum tidur. Selain untuk mengobati, minuman ini juga bagus untuk mencegah. Jadi minuman ini itu bisa menambah imunitas tubuh kita. Kalau kita pun nggak sakit minum ini, kita itu akan menjadi lebih bugar, lebih segar gitu teman-teman ya. Nah, kalau udah selesai kita iris-iris, kita masukkan ke dalam gelas seperti ini. Kalau kalian batuk, saya sarankan minum ini tuh 3 kali sehari. Pagi, siang, dan mau tidur itu nggak apa-apa. Malahan itu bisa untuk melegakan tenggorokan kita ya. Tapi minumnya setelah makan tentunya. Setelah kita campur di dalam gelas, lalu kita tuang air panas ya teman-teman. Seperti ini, lalu kita aduk-aduk. Tuh, warnanya sudah mulai berubah kekuningan, efek dari kunyit ya. Kita aduk-aduk. Lalu kita ambil jeruk nipis atau jeruk lemonnya, kita potong. Cukup segini saja. Kalau kalian suka yang asam, kalian bisa tambahkan lebih banyak, tergantung selera ya. Kalau saya
cukup segini saja. Nah, ini sudah siap, sudah tinggal kita berikan madu. Saya kasih 3 sendok teh madu, tergantung selera kalian ya, kalau madunya ini berapa sendok. Kalau kalian lebih suka agak manis, bisa kalian tambahkan lebih dari 3 sendok teh, tergantung selera. Kita aduk-aduk terus ya teman-teman. Nah, ini kan masih panas, kita diamkan dulu beberapa menit. Setelah itu bisa kita minum langsung. Insya Allah ini bisa menambah imun tubuh kita, bisa meredakan sakit batuk, flu, demam. Apalagi musim sekarang tidak menentu ya, kadang panas, kadang dingin. Jadi silakan mencoba. Terima kasih.